Tolong salak, tapon tolong salak ni. Ko lah disandiang ko mah. Anjiang, tunggu lalu. Eh. Nah, ka jalan tibo bawah tu. Papak nan anjiang bawah tu. Mano pe ah? Ka jalan pagi, Mak, ka jalan pagi. Hah? Oh, nyaguik nang kuawas. Goge bo, ni telereng siku apa ni? Videonyo lah Malinois ni. Malinois lah baliak. Aduh, aduh. Cabu aja Malinois tu. Ai, punto dah, bro. Mano salah kamu tu? Kumbang tak ada. Kumbang siko tadi tingga. Itu ni habis tu. Ya. Kumbang ni lah tak makan, tapi kok ada. Malinois. Aduh. Eh. Hehehe. Dak ado bukak takolon dari. Kajaran yang lereng skor apa bukak dia? Ini lah di sandiang ko dia. Lah duo kali, lah tigo kali, nah, kajaran nasi jak sabarang tu, nasi katiah, sandiang tu, nasi. Nah, 10 buah. Nah, 10. Ado aia bawah tu? Hah? Aia bawah tu. Aia bancah-bancah saketek nyo. Bawah tu. Pambuak-ambuak anjiang di tangan, ambiak lai. Ini malah sehat. Hei, hei. Weh. Yo, samuanyo tadi alo deh. Alo deh. Luko ujuangnyo je dah ambiaknyo. Tu rancak tu dah, dak? Hah? Kalau ketek-ketek tu. Eh, ndak ka buka anjing. Kau jangan barek buka leh. Hah? Kau jangan barek buka leh. Sudah. Kok mangalipeknyo, sus katonyo tu ba jadi bawah kuek ko. Palo sakik langsuang dio. Dangan sakali lebo. Ado buka anjingnyo kamari tu gila. Iyo. Iyo. Ko nan inyo. Tak, ni yang bawah tu ni. Kalau di situ melereng-lereng ko. Hah? Kalau di situ melereng-lereng ko. Ndak mau kan. Itu dia kerja mana je, buat hak mati je. Asa jo leh salah dek buka. Sampai lu badok mana. Karabin ni lele doi tu salah dek lepel. Tu salah dek. Datu dunia dek. Tapi siko salah. Iyo, tapi siko salah. Kano ikan pele.